Belai hambai kini nios halo kini orang guna pada jamatia memorial hall pada kaisa belai kino muituni mangkli sing nukha tai muituni Thansa kaisa nukha tai ojora kini je news media tongnai te je Facebook live klai tongnai to jotno no kini khapu furia pharo kini Bwskang ni Tipra Motha tai TPF ni bodol ni ngai kini je orang kaisa Thansa ni mari nukjak mani abo belai kino kaham tai belai kino naithok phia tinio jagao sungjotono national international level ni kok saka ang chini ground level ni kok no sasina amo kani koi mungwa bono tongnai khaidi jung Thansa no Bwskang we himlaina ni sengkhaba chini o media ni bisingtei obono koi mung tongnai chini Thansa ni mariwo jahate nasle mung joli mung sejalai mung abo hai phaiya ngai tini sudo je Tipra Motha bai TPF Motha Thansa engkha abo simi kotoria ko Bwskang ni salo jung tei bo chini organization tongmani je politically non politically fano unthung bebag jotono jaga Thansa media kai je sini nangmani issue no jung Bwskang ote botolangi thumannai nangmani ko saka kam tam issue no tei samung khai tong abar kunor nubunyo tongo bubunyo tei samung khai tongo kai tai Bwskang ni salo jung ang bai thang singjak mani bage bang ko bisa sanam musung baksa baksa salayo nongni abo tamo Bwskang go basonai da basaya akok ngai ngoro sanana yuje basa uibo kuno problem ingya basaya bo kuno problem ingya asal kok ngakai basanani basaya a kokle isapana kotor ni ang bai thangbo wansugya tai oros sanani bo thangya tamo ngakai Bwskang ni salo bororok tamo wansu public rok tamo nai abo nai Bwskang ni ya pri Bwskang o sejagana abo no jorani kok sajak nai tai tini delekena hambai mario tai o jaga TPF bai tabuk Tipra apatot Thansa ngrakha Bwskang ni salo sing teibo Thansa ni yapri Thansa ni mari tebo fainani tai o jaga o ok bang paithak koinani musungu je sungmanka ni singbo kuno din kumchuk thai kok tri sungkai sung bebak no khobjaknani nangnai tai chini pura Tipra dofa ni ngisa tini o jaga mas hauje sung pura Tipra dofa se Thansa akok no wansuk Bwskang yapri selainai haina rong no belekena hambai ase kok kolo bosana thule kaham jarawo kaham leader mangkha jeng o jarawo jeng corrupted system ni against of fight khaini jeng Bwskang go jeng jara mangkha abon bagai jeng sarati prani jotto chini hasen lukurok jeng beleno topal kam dimano abon bagai ini chini borong manangjuk madam pike jomatia te chini hastin Bwskang ni chatu mung bai chini nahar mung Thansa te jeng samung khlaimani bo Thansa khlai Bwskang go jeng baksa khlai jeng corrupted system ni against fight khina bagai jeng Bwskang yapri laijak abon bagai jeng jotrono lukorong bo abon sananayo jeng chini Bwskang nayo jeng always Thansa abon bagai jeng tini TPF tai Tipra Motha je Thansa ni samung khlaima yapri mani bising tei jeng jotono khababo lamsogo tai always no toga khula tongnai je sapanong thu jeng Bwskang go Thansa khlai corrupted system ni against jeng fight khai jeng tini dofani bagai jeng justice tu bunan bagai ngai jeng obono jeng tini Tipra hasri jotto leader songo jeng borong ruo tai obono sawoje jeng leader jotto leader kaham yaba leader bising leader tongo je leader lead khlai jeng Thansa khlai jeng corrupted system ni against of fight khai jeng justice tu bimanan awon bagai jeng jora kahambo jeng kaham leader mani tongo o kaham jorano jeng useful khainan bagai jeng sarati prani bosaro jeng chini borong banang je pike madam ni chaitu mumbai chini Bwskang chaitu mumbai jeng Bwskang go corrupted system against of fight khainan bagai jeng yapre lajak tai o Kwchar no tini o pandemic period phono jeng o nangkungmani jorano jeng tini o chini dofarang bagai chini o hastini bagai chini Bwskang kaham no Bwskang ni samno kaham khlainan bagai tini o mahai chini kutum laimung ngai o kok sawino nukorong no kok Kwchar mung te o short pise kok samun bisintino tai norok jotono o pandemic period kaham turung tongdi tai nogo tong di phano o hame beman kadi tongdi te norok bukati di nang bukati te buino bukati di o mai hosek lai sin o hame joran sin overcome khai sin pal khai sin sal lu lai ne o kok